linga chule fana watching bwana. Hi guys, hi. Hii kamata video. Where are people? People. I don't know guys. Where are you? Sinambe kuonesa kuti pali anthu 0 views 0 likes. I don't know. Ngati pali ma views, ngati pali anthu ena kamena kuone tango panga na like. Tuziwe kuti muyanda anthu angati. I don't know. I don't know. At this channel singakhale mpaka anthu izina zikhala ndi 0 view. I don't know. Ngati ali pamene okay 1 view pali moza amene akuonera. Thank you so much for being the first one. Sendoza kuti ndi ndani. Muhammad Saiz mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaino mwaswera bwanji? Ndathokoza kwambiri pokhala munthu oyamba kulowa live. I don't know, alipo mbiri. Oh, 36 people are watching now. Thank you guys. 36 people are watching now. Koma tikusala ndi anthu okwana 16 kuti akachita subscribe ndiye kuti takwanisa 50k. Okay. Mazulo ndikhala live ndeno ndifuna iniyo muvote kuti either tikhale live pa Facebook kapena tikhale live pa YouTube. Ndicho linga chakuti ndifuna ndigawe minus. Ndifuna ndigawe ndama kwana 10,000 kwacha. Komano kuti ndigawe like ma 1,000 kwacha 1,000 kwacha 1,000 kwacha. I don't know kuti chikozo ka chiganizo chabwino but ndifuna ndigawe ndama kwana 10,000 kwacha. Malawi kwacha but I want to do it through live videos. So inoyo ndifuna anthu apa YouTube chifukwa kuti ndamene mmandisapota kwambiri. Inoyo ndifuna musankhe mukhale ndi chisankho chokuti tikachite live imene pa Facebook kapena live imene tikachitire pa YouTube tichite pa YouTube pomwepa. So ndofuna ma comment ano musankhe kuti ino mukufuna ndikachite patipo. Amene angawine amene angakhale anthu ambiri amene angatumize ma message ndiye kuti ma message ano muwina mukhala kuti like musankha pati ano. So musankhe malo kuti tikachitire live kuti tigawe ndalama yakwana 10,000 kwacha but ndalama ndiyo chepa so tigawa mu form ya minus ngati yeah. Mwina ndikanayankhula mbuyo muja akanakhalapo anthu ena kuti andikapo 50 rand ndikapo 20 rand ndikapo 10 rand ndicho linga chokuti mwina ndikapo ka 200 kwacha ndicho nga kumwe ndama ikhale uchuluka komano ndama imene ndakwanisa kuchita lezi ndi ndama kwana 10,000 kwacha. So I do hope kuti ithandiza mwina like ingokha ya minus kwa anthu ena ake. So I don't know, I will choose kuti is either count 5 tapase ma 2,000 kwacha ndalama zenizeni ma 2,000 kwacha or else akhala anthu 10 tapase minus. Yeah, so Boniface koma iwe kiki kuli ndi ndalama zochuluka. No, ndilibe ndalama zochuluka koma ndifuna ndingochita prove kwa anthu kuti it's better kubweza so to the community. Chilungamo chokuti ndalama ma videos amene ndimapanga ndimalandira ndalama. That's chilungamo chake. Now I just need to pay a little bit. I just want to give back to the community. So sikuti ndili ndalama zambiri. No, ndine munthu osauka guys. Tona ndevu zanga zosameta ndilepha ndalama meta sera ndevu. Yeah, so ndifuna ndingogawa kon at least kandrama ways 10,000 kwacha. Like ndikwena kuti ways chifukwa chakuti ndifuna ndigawire kwa at least mwina anthu atatu 4. So I don't know. Ndifuna mungosankha it. Awina kuti ine ndikanakonda kuti mukachitire pa Facebook. Okay, fine. Wina Muhammad Saiz kuti khale pa Facebook. Okay, fine. Atosakana big uli ndi chaniwe ndikudabwa twase uli ndi chaniwe ndilibe kanthu ine. Okay, tionere pa YouTube boss. Okay, thank you. So YouTube video mene like live video mene ikhala live video mene yeah ndizasankha anthu. So it will be like mafusa amene ndizifusa amene azambire kusankha amene azambire kuyankha molondola they will be the one that will win. So King Chinoko akuti ikhale YouTube. Okay, fine. Bobo muli mose ndayankhula kuti amene angawine. So guys, yeah, that was it for today. Koma guys, please tangochita na like video at least titakwana ka 10 likes or 20 likes zikonzo kuchitira kubwino. Ndicho linga chokuti anthu enanso aonere nawo video ya alandire notification aonere nawo video. Ikhale YouTube FB koma boss ikhale YouTube. Netionere pa YouTube boss Rajabu Amido uli ndi chaniwe koma guys anthu mukuyankhula chivongo. Zaniro kulinji akuti tionere pa YouTube boss. Lenzo Chileka akuti ikhale pa YouTube. Jasper Likani boss ikhale pa YouTube. Said Adam live Facebook. Aka Ikesta ikhale pa YouTube boss please.
YouTube koma tiuze ni nthawi yake akuti Nelson White akuti tiuze nthawi yake. Okay, nthawi it will depend kuti magesi ati manthawi yanji kunoko ndilengeza pa Facebook nthawi yonse imene ndingakhale nthawi imene ndingakhale pa ujeni. Yeah, popo. So kwa amene mungakonde ndikuti mukachita check nthawi pa YouTube, mukachita check nthawi pa Facebook, ndikuti so ndikalengezera pa Facebook moto kuti is either live mazuro tikhala pa Facebook kapena tikhala pa YouTube. Komano kwa inu nonse amene mumandisatira mbali zonse imene ndingakupempha kuti ngati mumandisatira pa Facebook tangochita turn on notification bell, ngati amene pa YouTube mungochita turn on notification bell, pa Facebook mukachite page mukachite like. Ndikakha kuti ndalowa mbali ilonse imene ndingalowe mulandira notification pa phone yanu, mudakha kuti ivi muli pa WhatsApp koma mulandira notification ndikuti zikhano zinthu za bobo mwaziziwe. Yeah, FB koma Stefano po ikhale pa YouTube. Okay, muli monsemo. Yeah, muli monsemo. So guys, please tangochita na like video, at least itakwana 10 likes. I don't know about it. Anyway, I have to go out. So ankati mfana wachi bwana sanga za ipule komatu alemba mazi wafufuta chule. Okay, ndabanga video inage kujionera nchani koma guys anthu ndemwalata. It's ndiri kujionera mota papatile pa lunch and this is my lunch time. So mumandipasa moyo. Okay. Nataka niseme. Kale kusema. Musaza si kuyesa mumandipasa moyo. Mkati mfana wachi bwana sanga za ipule alemba mazi wawelenga chule. Ndi Mike amende gwisa nchito. I don't know kuti phone yakale mostly I don't know. Uli ndima wa bo ungoyamba kuyimba ufanane ndi Zeze wa Dorothy. Taringa mufuna mundivalise nyimbo izapeza 20 views after 24 hours. Okay, FB koma ikhale pa YouTube. Dade George akuti ikhale pa YouTube. Rajabu Amindo akuti Facebook. Stefano po akuti ikhale pa YouTube. Boniface, okay fine. Guys, yeah, so that should be it. Now muvotere. Yeah, okay, kwa mene mongobwera kumene ndi wankhula kuti ndifuna ndigawe ndalama kwana 10,000 kwacha, and ikakha 10,000 kwacha ndifuna kuti ikhale form of mine sichonga chokuti at least tigawe like 100 I don't know how much. Komano yeah, not like 100 or 1,000 or 2,000 I don't know. Komano yeah, muli monsemo ndeno ndimafuna kuti anthu ineyo mupange chisankho muvote mundoze kuti mufuna zikhale munthu wangu moso mwapadera dera kuvota kwa ndimafuna kuti ineyo musankhe kuti zikachitikire pa Facebook kuti kuti phone yangu ikhale. Yeah, at least. Yeah. So ineyo mundi yankhe kuti zikachitikire kuti pa Facebook live tizale pa Facebook kapena tizale pa YouTube. Kwa panopa in and out. Peace. I love you guys. Kama kwa menesi mnachite subscribe, please subscribe guys. To hit 50,000 before 2 o'clock. I don't know what it's take it, but yeah. Anyway, I love you. I'm canceling out.